seumur hidup. Ureuëng gasien pane na nyoe. Iceumeucue inoe di uteuen bayi, krup geudrop lé Pak Geuchik. Peue kasus? Cue silap gob. Geubeuet jaroe Pak Geuchik, geureugam jaroe Pak Geuchik. Keunoe ka eu kheun Pak Geuchik. Nyan. Nyoe 3 kilo meunyoe rhot u ateueh. Keupeue ka cue silap gob? Pulang! Kupulang Pak Geuchik, kupulang, kupulang. Ka pulang pahan? Kupulang Pak Geuchik, kuwak cok inoe. Meunyoe hana ka gisa paki, kugisa Pak Geuchik. Cok silap, jok pulang. Heuh, Pak Geuchik. Heuh, jok pulang. Ka habéh seuleusai, seuleusai masalah. Maka trok meusikha uroe pih masalah. Tapi ci neukalon ureuëng kaya-kaya mubuleuen diperiksa. Maka di akhirat itu yang lama proses ureuëng kaya. Watée geusidang ureuëng kaya pertama geuperiksa lé malaikat. Watée geutanyong, "Naiman, apa rukun iman?" Geuperiksa iman lé, hinan mantong muploh ribée thon han seuleusai. Watée dudoe geutanyong tentang Islam, berapa Islam, berapa rukun Islam, apa yang membinasakan Islam, toh tanda-tanda Islam. Igobnyan hana meugeubeuet, hinan pih muploh thon ka han seuleusai. Alèh nyan geutanyong seumayang, "Awwalu ma yuhasabu indallah as-salah." Juga yang pertama ditanya solat. Na seumayang, geutanyong bak ureuëng kaya. Geuseuôt lé ureuëng kaya, "Na, na, na," tapi le tinggai. Peujeuet le tinggai, sibok. Karena sibok i laôt na bot dua boh, alèh nyan moto beko bak jalan pih na, moto meu-u pih na, lang-blang moto ijak-jak bak jalan pih na, keudè na meulhèe blaih boh pintoe, kuplueng keunoe, kuplueng keudeh, le tinggai seumayang. Saboh watée tinggai seumayang, geutuléh bak pintoe nuraka, geucap, geustempel, puluhan ribu tahun payah tameulangue lam krueng, lam nuraka nyan. Geutanyong bak ureuëng kaya, "Na puasa?" Geuseuôt lé ureuëng puasa, "Na, na, tapi le tinggai." Pakon? Hanjeuet lôn theun deuk lambung. Ureuëng kaya bagaih that keunong peunyakét. Nya. Aneuëk ureuëng kaya ngon aneuëk ureuëng gasien eu beda. Aneuëk ureuëng gasien poh 10 malam jitoh ujeuen geusuet bajée lé yah, jak manoe keudeh. Lam ujeuen hina icang-cang geurubong-geurubong meulalu hok. Ah, tamong meudalam jak rhah droe jak ih. Hana pilek-pilek. Aneuëk ureuëng kaya keunong, barô keunong rintik-rintik. Kena ujan semalam. Ureuëng kaya ngon ureuëng gasien beda. Nyoe lakée meu'ah. Kon tapeugah jih, Pak. Aci neueu nyang jak bak dakwah malam nyoe, ci neupeuriksa. Na ureuëng kaya lam kawan nyoe? Hana, ureuëng kaya hanjeuet meujaga malam, keunong angén. Tanyoe gasien lam angén, hai tamong angén.